Yr wyt ti, Arglwydd, yn ein mysg. Y mae dy bresenoldeb yn llenwi'r lle hwn, yn llenwi'r awr hon, yn llenwi'r foment hon, yn llenwi'n calonnau a'n heneidiau, ac yn ein clymu ynghyd yn un cymuned ysbrydol, yng nghorff Crist ac yn nheulu'r ffydd. Yng nghymdeithas dy Ysbryd Glân, A chyda'th holl eglwys yn y nef ac ar y ddaear, offrymwn i ti, Dad holl alluog, ein clod, ein cariad, a'n hufudd-dod. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes i'r oedfa. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni ar gyfer ein haddoliad heddi. Fydd yr oedfa heddi yng ngofal Elin ac Osian, a diolch yn fawr iawn i'r ddau ohonyn nhw am fod mor barod i gymryd at yr awennau. Croeso cynnes i chi gyd. Chi ydi halen y ddaear, ond pan mae'r halen wedi colli ei flas, pa obaith sydd ei wneud yn hallt eto? Dydy e'n dda i ddim ond i'w daflu i ffwrdd a'i sathru dan draed. Chi ydi'r golau sydd yn y byd. Mae'n amhosib cuddio dinas sydd wedi ei hadeiladu ar benbryn. A does neb yn goleuo lamp i'w gosod o dan fowlen. Na, dych chi'n gosod lamp ar ben bwrdd i roi golau i pawb yn y tŷ. Dyna sut dylai'ch golau i chi ddisgleirio, er mwyn i bobl foli'ch tad yn y nefoedd wrth weld y pethau da chi'n eu gwneud. Y gair oedd yn bod ar dechrau cyntaf. Roedd y gair gyda Duw, a Duw oedd y gair. Roedd gyda Duw o'r dechrau cyntaf un. Drwyddo y creuwyd popeth sy'n bod. Does dim yn bodoli ond beth greodd e. Yna fe roedd bywyd, a'r bywyd hwnnw'n rhoi golau i bobl. Mae'r golau'n dal i ddisgleirio yn y tywyllwch, a'r tywyllwch wedi methu ei diffodd. Tyrd atom ni, O Grëwr pob goleuni, Tro di ein nos a'n ddydd. Par i ni weld holl lwybrau'r daith yn gloywi dan lewyrch gras a ffydd. Tyrd atom ni, O luniwr bob rhyw harddwch, rho i ni'r doniau glân. Tyn ni yn ôl i afael dy hyfrydwch, lle mae dragwyddol gân. Tyrd atom ni, arweinydd pererinion, dwg ni ffordd llesâd. Tydi dy hun sy'n tywys drwy'r treialon, o derfynau mawr had. Tyrd atom ni, o Dad ein Harglwydd Iesu, i'n harwain ato ef. Canmolwn fyth yr hwn sydd yn gwaredu, bendigaid Mab y Nef. Llundain. Mae'n ddinas llawn bywyd a chyffro. Mae'r ddinas wedi ei rhannu yn 32 bwrdeistref, ac un ohonynt yw Southwark. Mae Southwark wedi ei leoli ar lannau deheuol yr Afon Tafwys, sef y South Bank. Dyma'r ardal hynaf yn ne Llundain. Mae'r ardal yn cael ei adnabod hefyd fel y Borough. Yn yr ardal hon y mae Pont Llundain yn ymestyn dros yr afon, tŵr y ffatri Oxo ar ei glannau, ac adeilad uchaf Llundain, sef y Shard, i'w weld yn amlwg. Yma hefyd mae marchnad enwog y Borough. Mae marchnad wedi bod ar y safle ers y deuddegfed ganrif, ac mae yma ddewis da o fwydydd, a bob math ar werth, gan gynnwys cynnyrch Cymraeg. Yn y fwrdeistref hon hefyd mae Capel yr Annibynwyr Cymraeg y Borough. Dyma fam Eglwys yr Annibynwyr Cymraeg yn Llundain, gyda'i hanes yn mynd nôl i 1774, pryd cynhaliwyd oedfa Gymraeg yn Cook Lane, Smithfield. Mae'r hanes yn un ddiddorol iawn, gyda chapel y Borough ar hyd blynyddoedd hir ei thystiolaeth yn Southwark wedi derbyn gweinidogaeth gyfoethog iawn. Mae traddodiad cerddorol gyfoethog yn perthyn i gapel y Borough, gyda chôr y Borough wedi derbyn cryn lwyddiant yn yr Eisteddfod Genedlaethol. Ond nid i gapel y Borough yr awn ni y bore 'ma, ond i Eglwys Gadeiriol Southwark. Sefydlwyd priordy gan y Normaniaid ar safle presennol yr eglwys gadeiriol, ond gyda diddymu'r mynachlogydd yn 1539, llogwyd yr adeilad oddi wrth Frenin Harri'r Wythfed gan gynulleidfa a sefydlodd eglwys yno a'i chysegru'n Eglwys St Saviour's. A hithau bellach yn gadeirlan ers 1915, mae Southwark unwaith eto, fel yr oedd yn nyddiau'r mynachod, yn ganolfan ar gyfer addoliad dyddiol. Mae'n parhau i wasanaethu pobl y plwy a'r esgobaeth. Mae'n ganolfan addysg, addoliad, gweddi a phererindod ac yn cynnig croeso agored a chynhwysol i bawb sy'n dod yno. Wrth ymweld ac ardal Southwark ar brynhawn digon oer o Ionawr eleni, cefais gyfle i weld y ffagl arbennig hon a oedd ar ymweliad â thir Eglwys Gadeiriol Southwark am bythefnos. Ac yn wir, roedd yn werth ei gweld. Darn o gelf arbennig iawn a oedd yn wledd i'r llygad gyda'i gwydrau lliw llachar. Yr enw ar y darn celf yw Ffagl Gobaith, The Beacon of Hope, ac fe'i comisiynwyd gan Gymorth Cristnogol. Mae'r darn celf yn creu golygfa syfrdanol o ole a lliw, gyda negeseuon o obaith, un ar bob ffenest, i godi ysbryd pawb. Roedd y ffagl yn pelydru goleuni ar bum neges bwerus o obaith am newyn, cydraddoldeb, iechyd, hinsawdd ac anghyfiawnder. Daeth pob neges o obaith yn fyw gan yr artist o Uganda, Matt Kayem. Mae gwaith Matt yn archwilio hunaniaeth, hil, hanes a diwylliant trwy osodiadau, peintiadau, collage a ffotograffiaeth. Gan weithio yn ei arddull nodweddiadol, defnyddiodd Matt ddenim wedi ei ailgylchu a gafwyd o farchnadoedd Kampala, y cynnau ei ymestyn ar fframiau fel cynfas unigryw ar gyfer ei greadigaethau bywiog, lliwgor. Y mae pob ffenest sy'n rhan o'r gwaith celf yn cyhoeddi bod unrhyw beth yn bosib ond i ni weithio gyda'n gilydd. Mewn undeb mae gobaith. Dyma neges bob ffenest. Os fedrwn gynhyrchu digon o fwyd i fwydo'r byd i gyd, medrwn, gyda'n gilydd, ddileu newyn. Os fedrwn greu brechlyn mewn deg mis, medrwn, gyda'n gilydd, sicrhau mynediad i ofal iechyd i bawb. Os fedrwn weld ein hunain o'r gofod, medrwn, gyda'n gilydd, wneud yn siŵr bod pawb yn cael eu gweld yn gyfartal. Os fedrwn uno biliynau o bobl drwy'r we fyd-eang, medrwn, gyda'n gilydd, uno'r byd yn ei frwydr yn erbyn anghyfiawnder. Os fedrwn gael ynni o'r haul, y gwynt a'r môr, medrwn, gyda'n gilydd, symud i ffwrdd oddi wrth ynni ffosil. Mae'r ffagl, drwy ei ffenestri lliw, yn pelydru neges o obaith ac yn ein herio i gyd-weithio i wireddu'r un freuddwyd. I ni Gristnogion, breuddwyd Crist, goleuni'r byd, yw gweld y byd wedi ei gyfannu â chyfiawnder, tegwch a heddwch teyrnasu. Mae Iesu yn ein hatgoffa heddi y medrwn, gyda'n gilydd, newid y byd. Gweddïwn. Ein Tad yr hwn wyt yn y nefoedd, Duw a Thad ein Harglwydd a'n Gwaredwr Iesu Grist, edrych arnon ni nawr o Dduw wrth i ni droi atat fel hyn mewn gweddi. I ni'n diolch i ti o Dad nefol mai Duw'r goleuni wyt ti. I ni'n diolch i ti mai goleuni'r byd yw Iesu Grist. Ac i ni'n diolch Arglwydd i fod e wedi dod i'n byd ni i oleuo'r ffordd i ni. Oherwydd pan mae'r ffordd yn dywyll, i ni'n colli gyfeiriad yn llwyr Arglwydd, ac i ni'n gallu mynd yn disorientated ofnadw. Ond diolch yn dy fab Iesu ein bod ni'n medru gweld ei ffordd ymlaen yn glir. A diolch am y fraint o fyw ein bywydau ni yn nisgleirdeb goleuni i wirionedd ef. I ni'n dy gydnabod di Arglwydd yn Dduw'r Creawdwr, ac yn cydnabod mai trwy dy air di y daeth y cwbl i fod. I ni'n diolch i ti Arglwydd am dy waith creadigol yn ein byd ni, am bob ffurf a lliw a llun a welwn ni ym myd natur. I ni'n diolch i ti o Dad nefol am dy waith creadigol trwy dy ras, am i ti anfon dy fab Iesu i'n byd ni, I fyw ac i weithio ac i weinidogaethu ymhlith dy bobl di ar y ddaear hon. I ni'n diolch am gael adnabod Iesu fel athro ac fel proffwyd ac fel brenin. Ond uwchlaw pob peth, diolch am y fraint o'i adnabod fel Arglwydd a Gwaredwr. I ni'n diolch i ti am gwmni'r Iesu ar daith bywyd. I ni'n diolch Arglwydd dy fod ti'n medru uniaethu â'n profiadau ni, beth bynnag yw ein hamgylchiadau ni ar hyn o bryd a'n sefyllfa ni. Diolch dy fod ti yn ein deall ni, ac yn ein nabod ni yn well ag i ni nabod ein hunain yn aml. Ac Arglwydd, i ni'n diolch dy fod ti'n Dduw sydd yn llawenhau gyda ni, pan fod yr haul yn gwenu arno ni. Yn diolch hefyd dy fod ti yn Dduw sydd yn agos ato ni yn ein cynnal ni, pan bo ambell i gwmwl yn dod i gymynlu'r awyr uwch ein pennau ni ac yn taflu cysgod ar ein llwybrau. Ond trwy'r cysgodion o Dad nefol, i ni'n diolch i ti trwy ffydd ein, medru, ein bod ni'n medru gweld pelydrau goleuni dy gariad di. I ni gweddio Arglwydd am oleuni i'n byd ni heddi, goleuni Iesu Grist a goleuni yr Efengyl. Mewn byd sy'n cael ei rwygo gan ormes a thrais y rhyfela. Mewn byd sydd yn dioddef o ganlyniad i rwygiadau economaidd a hiliol a gwleidyddol. Mewn byd sy'n cael ei dinistrio gan ambell i drychineb naturiol enfawr iawn. I ni'n gweddio Arglwydd am doleuni. I'r rhai hynny sydd yn gweld y nos yn dod ac yn ofni gweld y wawr yn torri, rho iddynt oleuni di. I reini sydd yn wynebu'r dwyrnod newydd hwn mewn ofn a phryder a phoen, rho iddynt oleuni di. I bawb sydd yn galaru ac yn hiraethu am anwyliad, ac yn gweld y ffordd ymlaen yn dywyll hebddynt, rho dy oleuni iddynt. Clyw ein gweddi felly, Arglwydd, a maddau i ni bob bai a phechod yn derbyn di hefyd. Cymer ofal ohonon ni yn ystod yr wythnos newydd hon sydd bellach wedi gwawrio, a helpa ni Arglwydd i fod yn gyfryngau d'oleuni di pa le bynnag y fyddwn ni yn ystod yr wythnos newydd hon. Gofynnwn hyn yn enw Iesu Grist, ein Harglwydd a'n Gwaredwr, a'n dysgodd ni wrth weddïo i ddweud gyda'n gilydd, Ein Tad yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, Felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn innau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Canys eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Diolch arbennig i Elin ac Osian. Tan y Sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein Harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fyddo gyda ni oll. Amen.